Dan kata Sittina Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, hal yuhsyaru ma'a syuhada ahad?" Qala, "Na'am, man dzakaral mauta fil yaumi wal lailah 20 marratan." Artinya, "Ya Rasulullah, adakah dibangkitkan seseorang di dalam padang mahsyar itu serta syuhada?" Maka sabdanya, "Bahkan, yaitu seorang yang menyebut akan mati di dalam sehari semalam itu 20 kali." Nyoe ka mulai cara menyebut atau mengingat mati. Bunoe ka lheueh secara global na kelebihan geutanyoe sebut ataupun ingat mati. Nyoe berdasarkan riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah geutanyong bak Rasulullah, "Na ureuëng nyang geuhimpon dalam padang mahsyar serta ureuëng syahid?" Jaweueb Rasulullah, "Na, yaitu ureuëng siuroe simalam teuingat keu maté 20 goe." Hana le kan? Tabubuet. Tabagi mantong. Seumayang siuroe simalam limong boh watée, nyan meunyoe na tabeudôh suboh. Takira ka hana suboh ju keudeh. Tinggai peuet. Tinggai peuet, berarti leuhô, asar, maghrib, isya. Lheueh tiep-tiep seumayang nyan limong goe mantong. 4 kali 5, 20. Peu kheueh taingat dengan hati ataupun taseubut dengan lidah. Tetapi yang intinya adalah membuat persiapan untuk menghadapi mati.